man banta kerina, teman kami, tamu undangan, mari ras-ras kita pulung, gelah seriken sang motivator dari Tanah Karo tingkat nasional, Analdin Ginting. Ya, mari ras-ras kita dekahkensa sang motivator. Bujur. Mejuah-juah kita kerina. Ya, jadi gelah jelas kal begindu soraku, man operator tandai, Pak Kosim tah ise, tolong mute du mic si ku Google Meet e. Speakerna pergalangndu, gelah sorana, soraku saja masuk, gelah sorandu la masuk ku mic e, gelah alu bage banci erjilena perjumpanta. Silakan, di-mute saja lebe micndu. Ya. Oke, ya, bagus. Nande bapa turang ras senina si ihormati kami kam, khususna duana calon bupati ras wakilta, impalku Iwan Depari, bage pe impalku Budianto Surbakti. Perlebe ngataken bujur kita man Tuhan Dibata. Sebab Ia nge si erbahanca maka banci perjumpanta enda terlaksana, bage pe erkiteken kinirsadan si ipasu-pasu Tuhan nge maka enggo ka banci si bengketi, si resmiken rumah pemenangan untuk Iwan Depari ras Budianto Surbakti, janah lokasina pe luar biasa sekali, luar biasa sekali. Adi la kusalah, lokasi kantor pemenanganta enda i lebe-lebe Rumah Sakit Umum Kabanjahe, nai ena me kai gelarna, lapangan sepak bola Kabanjahe. I je mberena kami rusur nonton bola, seh riahna. Ngerana soal bola dahndu, main PSSK Kabanjahe ras PSB Berastagi. Dua kali menang Berastagi, sekali menang Kabanjahe. Bage berdalalap. Maka kuakap sekali enda pe anak Berastagi e nge si menang nake. Adi tuhu nindu tepuk tangan kita lebe. Tepuk tangan kita lebe. Sekali enda anak Berastagi jadi pemimpin Tanah Karo si malem. Gelah perubahan pasti terjadi. Perubahan pasti terjadi. I bas kesempatan enda nande bapa turang ras senina, lit telu hal ateku si peseh banta kerina. Telu hal. Si pertama lebe, nendu bajuku. Bajuku, baju beka buluh. Beka buluh ijait jadi baju, janah enda jadi kebanggaan kerina Mamre GBKP. Ateku sitik ngesehsa, apa makna di dalam beka buluh? Beka buluh, dan enda kap beka buluh e. Beka buluh e, adi buluh ibeka, itaka, uga pe lurus ia, la banci mbeluk-mbeluk, la banci mbeluk-mbeluk. Em ertina buluh itaka, buluh ibeka. Kai ertina e? Ertina, beka buluh adalah simbol kebanggaan perbapan dilaki kalak Karo. Beka buluh ertina lurus, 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 la lit belok-belokna. Lurus erbas kai? Lurus i bas kai? Lurus i bas kinibujuren. Lurus i bas integritas. Lurus i bas sura-sura. Lurus i bas kerina si mehuli. E maka kutek kal, kam pe si hadir kerina i bas paksa enda, pikirenndu lurus, pikirenndu bujur, pikirenndu integritas, hanya untuk membuat perubahan di Tanah Karo. Membuat perubahan man kalak Karo. Megugu kal ateku begi ke sora perkolong-kolongta ndai. Lanai lit ingan perik bengkila. Batang kayu enggo itabahi, kerangen enggo keri, uga me denga Tanah Karo enda. Adi siresapi nari bapa turang ras senina, seh kal memang meringetna, melengetna, merisona, seh kal memang sedihna, uga situasi Taneh Karo si nai bage kal ulina, tapi gundari enggo kerak, enggo kering. Beluh kalak nabahi pohon, beluh kalak nabahi kayu, nuan kayu sada pe la beluh. Bicara beluh pe ia la ka ia nggit. La ka ia nggit. Iwan Budianto nggit pehuliken Taneh Karo. Nggit ia nuan batang kayu, nggit ia nuan sinuan-sinuan, nggit ia pehuliken Taneh Karo gelah berubah menjadi lebih baik. Mela kita, adi sibegiken uga Taneh Karo. Mela kita nina turang kami si tading i Belanda, i Amsterdam, enggo 30 tahun ia jah. Tapi tiap wari begina berita Taneh Karo, ugalah e turang nina man kami. Mela kal kita. Kita kalak Karo enda beluh. Kita kalak Karo enda otakna mehuli, mejile, hebat. Tapi uga maka erlomba-lomba kita erbanca ceda Taneh Karo. Mulihkenlah ku beka buluh. Mulihkenlah ku prinsip kalak Karo, nande bapa turang ras senina, khususna kam kerina relawan-relawan kami. Inget prinsip beka buluh enda, lurus, la lit neko-nekona, tangkas kata, tangkas ukur. Impalku Budianto Surbakti e, aku njaminsa, aku njaminsa. Adi kune pagi ia enggo terpilih jadi wakil bupati, la ia lurus, aku leben parap ayone. Aku leben nekirsa. Sebab enggo kutandai ia, kutandai ia la arah ayona, tapi i bas pusuhna pe kutandai impalku Budianto e. Bage pe impalku abangku Iwan Depari, enggo aku pernah ngerana i bas cadas lebih kurang 1 jam, kuselidiki kai katakenna, kai pusuhna bas ia ngataken sesuatu e. Kutandai bersih kal ukurna. Bersih kal ukurna. Guna Taneh Karo, guna kiniulin Taneh Karo si malem. E maka bangga kal kita. Nggit ia duana untuk dipilih menjadi calon bupati ras calon wakil bupatinta. E ia lebe si pertama, nande bapa turang ras senina. Si peduaken ateku mpeseh man bandu, kai ertina milih, kai ertina pilkada. Pilkada ertina memilih, memilih kai? Memilih bibit si nisuan kita. Memilih benih si nisuan kita. Adi benihna mejile, enda lah ndai ia tanamen e, benihna mejile. Enda erkiteken si isuan e benih mejile. La ndekahsa, piga-piga wari kemudian, piga-piga minggu kemudian, piga-piga bulan kemudian, enggo turah bagena jilena, nande bapa turang ras senina. Bunga enda seh kal jilena, erkiteken kai? Bibitna, bibitna mejile. Budianto ras Iwan Depari e, bibit si mejile akan menumbuhkan bunga-bunga secantik ini, akan menumbuhkan kerangan-kerangan bersemi kembali. Kuta-kuta akan berproduksi, lit produksi pertanianna, lit produksi bunga-bungana. Manggejap kal kam nande bapa turang ras senina, bahwa i doni enda, Taneh Karo e me tanah paling subur i doni enda. Aku tamatan IPB, Institut Pertanian Bogor. Kupelajari uga struktur tanah di Taneh Karo, seh kal jilena, la lit jilen tanah Taneh Karo dibandingken dengan tanah-tanah si deban i belang-belang Indonesia enda, bage pe i belang-belang doni enda. Tapi uga maka kering kerina, erkiteken la mejile bibit si nisuan. Adi suanndu bibit si la mejile, enda labo bibit nande bapa turang senina. Enda labo bibit, enda sen. Enda sen 100.000, enda sen 500.000, enda sen 1 juta. Kusungkun kam, Sene enda bicara ku suan je e. E taneh e, ya taneh e, taneh. Suan e. Dampesken. Turah nge dia pagi. Turah nge dia pagi, e maka kerina kalak si enggo mereken sen gelah milih ia, ertina bodoh-bodohi rakyat e, gelah suanna bas taneh e sen. Suanna bas taneh e sen, labo banci turah. 100.000 suanndu, labo banci turah. 500.000 suanndu, labo banci turah. 1 juta suanndu, labo banci turah. Enda ndai dahndu, kudampelken saja je e. 3 tahun nge banci turah. Kuakap 10 tahun pe labo turah. Ia ena galangsa nindu misalna. Galangsa. Enda sen kutama bas taneh. Banci turah. E maka ise si ngaloken sen? Ise si ngaloken sen i bas pilkada enda? Ertina kai? Suankenna sen e bas taneh. Kai banci turah? Pinangko! Pinangko banci turah! Koruptor! Penyuap! Tukang judi! E banci turah adi sen isuanken nande bapa turang ras senina. E maka rukurlah kita kerina. Rukurlah kam kerina. Adi alokenndu sen, mberna nari sasa gundari, seh pagi hari H e. Seh ku bas hari H e tanggal 8 berngi Desember alokenndu sen, ertina kai? Mautu kam. Sebab suanndu sen, janah ngarap kam turah. Kai pe lo banci turah. Kai pe lo banci turah. Sen 100.000 ndai, e la kurigatken ia, sayang ka kuakap. Adi 10.000 ndai enggo kurigatken. Sebagai contoh nge ngenca, lalu sebagai contoh, ma pangen ka enda kuukurken kopi susu ma, kam si ertopi, topi koboi e arah kebuhen e. Ma pangen enda minem-minem kita ri, pangen enda minem-minem kita daripada aloken. Aloken. Sen 100.000 dua wari, enggo keri. Sen 500.000 sada minggu, enggo keri dampakna. Sen 1 juta sada bulan, enggo keri dampakna. Enggo keri dampakna bas si ngalokenca. Bas si mberekenca, la keri-keri, ukurina kam lalap. Ukurina kam lalap. E maka Iwan Depari Budianto Surbakti berkomitmen ia la mereken sen, ertina kai? La sen enda ipindauna gelah suankenndu, lang. Tapi suankenna kinibujuren, suankenna transparansi, suankenna janji komitmen untuk membangun Tanah Karo si malem. Gelah uga, gelah erhulina, gelah erjilaina Tanah Karo enda ku lebe. Bagi bibit enda ndai nande bapa turang ras senina, nderbi denga suan kami e, mis kal turah. Nimai kari 2 bulan, enggo bagenda ia. E hanya contoh. E hanya contoh. Iwan Depari Budianto Surbakti adalah bibit-bibit terbaik yang akan bertumbuh membuat Tanah Karo itu menjadi tanah yang paling subur, tanah yang paling produktif, tanah yang hijau, yang nyaman, yang segar, gelah jadi kemalemen ate man banta kerina. Lanai bagi lagu impalku perkolong-kolong ndai. Gua nehga kal nge bengkila. I ja nari ngan perik-perik e kabang bengkila. Adi kerina batang kayu mbue itabangi bengkila. Bage nina ndai. E maka, gelah turah ateta batang kayu e, mari sisuanken, ya, sisuanken benih-benih terbaik, benih-benih unggul. Impalku Iwan Depari e, benih unggul bas kalak Karo. Jaga Depari, e si mereken kehormatan yang paling tinggi man kalak Karo dari sisi musik dan budaya. Enda Iwan Depari. Depari nai seri e, dareh nai sada e. Adi Jaga Depari pe geluhna ipersembahkenna guna Tanah Karo, Iwan Depari akan menyumbangkan tenaganya, pikirannya, waktunya, energinya, keluarganya hanya untuk membangun Tanah Karo. Budianto Surbakti, e pe berjuang ia lalap untuk mendapatkan pendidikan yang paling tinggi. Pendidikan yang lebih bagus, lebih bagus, lebih bagus. Tapi kueteh impalku e, labo lit senna untuk pendidikan e, labo lit senna. Tapi Dibata rusur si masu-masu ia. Pas ia perlu e, ntah ia kari rehna, lit nge sen e. Adi guna si mehuli, adi sewa ngemo gelah taneh ndai banci isuani alu mehuli, gelah bibit-bibit paling baik e, enda pe banci si dat. Enda ia, memilih pilkada adalah memilih bibit apa yang kam tanam demi kemajuan Tanah Karo. Demi kemajuan Tanah Karo. Si peteluken, man bandu kerina, man bandu kerina tim sukses relawan kami si berkomitmen untuk memenangkan Iwan Bukti. Ide Bukti, Iwan Depari, Budianto Surbakti. Nande bapa turang ras senina, bage pe kam, bibi kami, ntah turang kami, kam si baju putih kerina arah kawes enda kuidah. Lit sada prinsip bagenda. Minimal sekalilah gia i bas geluhndu, ibahanndu si mehuli guna Tanah Karo e. Sekalilah gia. Mari sisungkun dirinta, kai me enggo si mehuli sibahan guna Tanah Karo e? Guna kiniulin Tanah Karo e. Kai me enggo tuhu-tuhu kita berjuang mati-matian. Udan la tampil udan, las la tampil las, mbergeh la tampil mbergeh. Kote, usur kita kote, tapi demi sesuatu yang lebih baik. Kita berikan waktu kita, kita berikan energi kita, kita berikan tenaga kita, kita berikan pemikiran-pemikiran kita, supaya tercipta kemajuan yang lebih baik di Tanah Karo. Enggo me pernah idalankenndu bage. Adi nina pendiri Toyota, setiap orang minimal satu kali dalam hidupnya berbuat yang baik untuk kemanusiaan, untuk bangsanya, untuk kabupatennya, untuk masyarakatnya. Kita masyarakat Karo, aku kalak Karo, Ginting Munte, Beru Tarigan Tambak, Nande Sukanalu nari, Bapa Bulan Jahe nari, kami Simpang Enem e nana. Adi ingandu e nari, ku rumah paling hanya 200 meter, i belakang asrama polisi, i je me aku mbelin-mbelin. Je me aku mbelin-mbelin, nderbih enggo seh spanduk ndai rumah bapa. Ku ja pasang e nak nina, kukataken, pasang sada bas rumahndu ena, pasang Bulan Jahe, pasang Bulan Julu, pasang Pertumbuken, pasang Barus Jahe, pasang Paribun, sungkunna, Serdang la perlu nak nina ka, perlu. Pasang dage Serdang, pasang. Penampen buahnya, pasang. Kerina pasang. Kerina pasang, ningku. E maka nderbih enggo seh spanduk ndai rumah. Enggo seh spanduk ndai rumah. E maka man bandu, nande bapa turang ras senina, apai pe kam si hadir gundari jenda. Mari, tuhu-tuhu, ras-ras kita untuk melakukan satu yang terbaik demi kemajuan Tanah Karo. Demi kemajuan Tanah Karo. Siapa yang akan memajukan Tanah Karo itu? Budianto Surbakti, Iwan Depari. Iwan Depari, Budianto Surbakti. Kita dukung, kita doakan, kita komitmenkan supaya yang terbaik terjadi. Jangan biarkan kecurangan, jangan biarkan ketidakbaikan terjadi. Kita kawal. Mulai gundari nari kita kawal. Gelah bibit si mehuli e, enda tuhu-tuhu banci sitanemken i bas pusuh kerina kalak Karo, i bas generasi muda kalak Karo, generasi milenial kalak Karo. Gelah tuhu-tuhu bibit si mehuli e, bibit si mejili e, e sisuanken arah Iwan Depari ras Budianto Surbakti. E adi sinen kandidat-kandidat si deban la sieteh kai si enggo idalankenna. Labo perlu kal sisik-siki kai si enggo perlu dalankenna. Tapi kita, kita calonta e si arak-arak, si kawal ia, ya, si tuntun, gelah tetap melakukan yang terbaik, melakukan si mehulina. Impalku Iwan Depari, si pertama kal nina pupuk epal e pagi tersedia siban. Si peduaken, sibangun pagi BUMD, Badan Usaha Milik Daerah, untuk menampung kerina komoditas pertanian. Banci sidayaken, banci ka siundang investor bidang peternakan, sikumpulken jaung misalna, BUMD ngumpulken jaung, e maka kari ia kan nalurkenca ku peternakan-peternakan yang akan dibangun. Wow, luar biasa. Idena luar biasa. Tuhu-tuhu luar biasa. Ise pagi pelakuna je? Ise pagi ndalanken BUMD? Anak-anakta si nguda denga. Anak-anakta si gundari sekolah ia, si gundari kuliah ia. Ia pagi si dilo, mejile ban anakku. E kebanggandu sebagai kalak Karo. E kebanggan orang tuandu sebagai kalak Karo. Kebanggan tanah Karo enda. Mejile idalanken perusahaan darah e, anakku. Siap, Bapak. Siap, Mama. Siap, Engkila. Siap, Bibi. Siap, Mami. Pasti bage nina ngaloi. Jadi, enda me bibit si mehuli kal. Iwan Depari Budianto Serbakti. Sada nari kal nande bapa turang senina, ula kita lupa notokenca. Ula kita lupa notokenca. Bagi bajuku enda, bagi beka buluh dahndu, iadopsi oleh seluruh perbapan GBKP, jadi simbolna, jadi bajuna. Kai maknana? Mamre GBKP tidak bisa terlepas dari filosofi hidup kalak Karo. Lurus, bujur, la lit mbelok-mbelok i bas pemikiren e. Apai kam kari dahndu, tatap kari, ayo Budianto Surbakti ras Iwan Depari e. Erdekahna itatapndu dahndu, eryakinna kam bahwa ia kalak bujur. Ia kalak bujur. Enggo kalak bujur, kalak hebat, kalak berkomitmen, bukankah itu calon terbaik? Kalak e melala strategina, strategi kai pe deba lit, tapi sitatap ku ayona e, kita pe sangsi natapsa. Kita pe sangsi natapsa. Maka jadikenlah proses pilkada keseluruhan bage Iwan Depari Budianto Surbakti akan menjadi pemimpin Tanah Karo berikutnya, pemimpin Kabupaten Karo yang akan memastikan perubahan Tanah Karo menjadi yang lebih baik. Menjadi yang lebih baik. Nande bapa turang senina, enggo telu hal si kukataken. Si pertama, pakailah prinsip kalak Karo, beka buluh, lurus, baik. Si peduaken, suankenlah bibit si mehulina i bas taneh, bage pe i bas pikiren, i bas perukuren kerina kalak Karo. Emkap pemikiren-pemikiren lurus, jujur, tanpa money politik ndai kerinana. Sebab money politik e ibarat benih si isuan ku gapa pe labo banci turah. Janah si peteluken, kam kerina relawan, i bas 3 bulan ke depan enda, latih kal akapndu e, teman. Latih kal akapndu e kerina. Latih kal akapndu. Tapi kin ilatihenndu e, adi nuanken si mehuli, nuanken bibit si mehuli, lit pagi upahta. Lit pagi upahta ras-ras kita ngenanamisa, labo sisada-sisada. E maka, ngataken bujur kita man Tuhan Dibata, i bas perjumpanta sekalenda, kuakhiri lebe penjelasenku enda, adi lit kari piga-piga penungkunenndu, banci ras-ras kita diskusikenca, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, apai kam man dusa sekalak, adi lit kin si man diskusin, diskusi kita. Ya, adi lit man diskusin, diskusi kita. Adi la pe lit, ula ka lit-lit, si la lit bagela. Adi enggo akapndu jelas, enggo me mejile. Silahkan, ya, silahkan. Adi lit je cimpa, lit je kopi, tarik kal be kopindu e. Iya, cek. Wah, semangat ya. Bertambah semangat kami. Iya, jadi adi semangat kita siapa Tambai kita lebe si nungkun. Iya, man motivatorta. Nomor 5 tingkat nasional, tepuk tangan kita lebe man sang motivator. Iya, siapa kita si nungkun? Enggo jelas? Ya. Mejuah-juah impal Manakin Ginting. Woi, impalku Roberto dan empat karateka, wasit internasional. Mejuah-juah impalku. Iya, jadi jenda kami impalku pulung melala. Ya. Sebenarnya kan waktu kita janji bahwa kam reh ku Kabanjahe. Bage, Pak. Ternyata perban situasi COVID-19 corona, itu man bangku perban lali izin bas keluarga nari. Bage, Pak, bage. Jadi saya kerina betul-betul keluarga si jenda, walau pe dengan Zoom sangat puas dengan pelayanan itu. Mudah-mudahan banci hasil si berikan motivasi man kami enda, banci membuahkan hasil untuk ke depan kami bubuta Iwan Depari ras Abang Budianto. Amin. Ya. Jadi coba kataken dulu kira-kira, Pal, engkai kin dalan-dalanna maka kam jadi ku Kabanjahe. Bujur. Bujur, impalku. Enda, ya, situhuna aku pe megogo kal ateku, la banci jumpa ras kam, sebab lang mungkin kusuraken. Aku ngusulkenca man impalku Roberto, mana usaha i bas peresmian kantor enda. Tapi dua hal, keluarga, erkiteken i komplek enda, i komplek enda steril, komplek inganku tadi, Griya Timur, enda enggo tambah si kena. Tambah si kena. E maka keluarga pe mbiar ia kutadingken. Mbiar ia kutadingken kerna ia, mbiar ka ia kutadingken kerna aku. Uga kam kari, mulih kam kari, ka labo kari kita banci mis ras, isolasi ka kam kari lebe. Kantorndu pe, tamindo kam isolasi kari lebe. Enda me situhuna la lit si deban, ndai pe impalku Cleon Depari enggo telponna aku, enggo kam si jenda, Pal, nina ka, e maka la banci sekalenda. Tapi minimal sekali, tah dua kali, tah telu kali kari bas masa-masa kampanye akbar, aku akan hadir, impalku. Aku akan hadir, i ja kin kari, tentukenndu jadwalna, hari Jumat, hari Sabtu, hari Minggu misalna, reh aku. Reh aku, sebab aku pe enggo metedeh kal ateku man Berastagi, ngopi-ngopi ras impalku Bang Iwan Depari. Reh kam, Pal, gelah kita ngopi, nina. Enggo maka siap, siap impalku, ningku. Bujur, bujur. E me alasenna kal. La kerna aku impalku Roberto, tapi kerna keluarga, ya, pikiranna, perasaanna. E maka kuupayaken kal gua gelah tetap kita banci jumpa. Bage me lebe, mudai kuidah angkat tangan impalku bupatita. Bupatita, mejuah-juah, abang anda. Mejuah-juah, baju putih, ayo putih, ukurna pe mentar menciho. Luar biasa. Ya, silakan. Masih jawabanku. Silakan impalku, ya, silakan. Oke. Oke. Ya, mau pergi. Bujur. Bujur, Pak. Bukan. Seharian mengumpulkan dirinya berbisa, Bujur. 11 pe, beberapa di besi, di bersih, cuma ajari bukan. Bukan kata dia yang mengabadi kata khusus dalam gereja. Dia bisa, bisa. Maksud bisa di Ya. Bage. Lah mulai awal erti enda, kita nanti bumi lahir bilo, bilo, se Kabupaten Karo. Bapak Bupati Karo, itu kan dari bujur. Bujur, mis lebe kujawab. Ya, mis lebe kujawab. Siajar-ajaren kita lalap. Siajar-ajaren kita lalap. Kita pe sama-sama belajar, belajar, belajar. 70 wari ku depan enda kari jujuri Dibata berekenNa ide-ide si luar biasa. Gelah kerina kalak Karo sadar ia, adi ia ngaloken sen, berarti ia nuanken bibit si la mehuli. Ia bibit si la mehuli e. Janah dampakna hanya sada minggu, 10 wari, dungai keri kerina, kerah kerina, batang kayu tetap itabahi, la lit sada pe si nuanca. Terlebih-lebih i bas perukuren-perukuren kerina generasi muda kalak Karo, bage pe kita orang tua kerinana. Jadi berupaya kita, belajar kita, sambil melakukan belajar ka, sambil melakukan belajar ka, si evaluasi ka. Sepagi sada minggu tah 2 minggu sebelum hari H, enggo sadar kita kerina. Bengket me kita, bengket me kam kerina ku bilik-bilik pilkada, i je tuhu-tuhu si pindoken. Tuhan si ngajarisa kerina. Jangan lihat ke belakang, tapi lihatlah ke depan. Ketika kam memilih, maka kam sedang nuan bibit. Nen ku lawes, nen ku kemuhen, apai si tengahna, e sajam tustus. Bage ninta bagi kerina. Dua ku kawes, dua ku kemuhen, si tengah e, ai me si mejilena kal. Bage ninta bagi kerina, impal, abang. Selalu bage, sadar kerina Tanah Karo, janah aku njaminsa, impalku Depari mergana ras Surbakti mergana e, sora pusuhna kal ikutkenna, lako erbahan si mehuli guna kerina kalak Karo enda. Kalak Karo si Tanah Karo, kalak Karo si diaspora, terlebih-lebih dahulu piga-piga kalak si Eropah nari, Australia nari, ngatakenca man bangku, megogo kal ateta di potensi pariwisata Tanah Karo e, bandingken bas negara kami enda jadi kai pe la lit. Jadi kai pe Eropah enda, Australia enda, bandingken ras kai situasi alam Tanah Karo, la lit regana kami enda. Saja kurang tertata, kurang bersih. Saja ngenca nina, landu adi e pagi si pehuli kerinana. E pagi si pehuli kerinana. Bujur. Lanjut. Lit denga, si nomor. Kaum milenial. Siapa itu? Dari dalam dia. Iya, kita tunggu. Kaum milenial ada? Harus ada dong. Ada tak? Belum. Ah, ya. Silakan. Jadi, bagaimana, Pak? Ya. Mute, mute, mute. La kubegi sorandu. Mute, termute ndai, tersentuh bas notebookndu. Gelarku Markus Barus, Pak. Oh, Barus. Ya. Ya. Guru SD Mubarak. No. Jadi, ndai, mau berikan kami cerita tiga-tiga pendapat dari teman-teman. Jadi, aku mewakili pemuda Karo. Bagus. Aku mewakili anak muda Karo, si gejapken kami anak-anak muda Karo bagi makna hidup. Oke. Jadi perhatian ke kami memang benar-benar terbatas. Mungkin SDM kami yang rendah, aku nggak tahu kayak mana. Saya agi-agiku menurikenca, uga kari kami enda, Pak, nina man Bapak Pengurus. Karena enda kah kota mat SMA, kuliah pe kami, terbatas tempat kami situasi ini. Jadi, harus dulu, aku pun dulu pernah jadi korban seperti itu 10 tahun yang lewat. 10 tahun yang lewat aku lanjut karena fasilitas, biaya aku tersetak. Jadi aku melalang buana, bekerja, aku seorang fotografer, aku juga pecinta wirausaha, bertani, beternak, dan aku juga orang seni. Jadi, Lit harapanku, Pak, untuk enda. Arah ndai kusimak dua ngerana Bapak enda, si kunen, si menarik kuakap adalah sisi wakil, bukan aku tertarik dengan calon bupati yang pertama. Kenapa? Karena sisi wakil kunen ada satu kata si tertarik aku, Bapak kita tegas. Tanah Karo perlu ketegasan, begitu. Jadi orang baik banyak, Pak. Orang baik sangat banyak, tapi orang jujur terbatas. Jadi kesetiaan akan dilihat mulai detik ini sampai saat nanti begitu. Jadi, enda saja ngenca harapanku, lit perhatian man kami kerina kaum anak muda, uga teman-temanku, uga bagi Abang, Bang Simpe berjuang untuk seni, ada perhatian khusus untuk itu, bagaimana bisa seniman tampil di TV swasta, membawa nama Tanah Karo, bagaimana untuk teman-teman si pemain bola juga bisa jadi kebanggaan di luar sana, bagaimana bisa setiap kampung-kampung benar-benar terealisasi, bagaimana untuk pengembangan wirausaha, itu tolong benar-benar disampaikan dengan jelas, gitu, Pak. Karena kami adalah orang-orang yang akan meneruskan Tanah Karo enda. Adi dah kami pe kena kari datas gelap-gelap, Pak, kami pe gelap enda, bagaimana kira? Nah, masalah narkoba atau apa itu kami tidak mengerti, Pak. Hanya saja tolong diperhatikan, benar-benar diperhatikan. Terus, uga kita kerja-kerja Tanah Karo ini tanpa menghakimi. Karena salah sada si hal yang paling susah untuk dikerjakan. Jadi, labo kari ersada arihta, labo kari tuju kerina dari beda, beda. Nah, tapi untuk belajar sada arih kita labo gampang. Jadi, untuk yang itu, kita budaya, Pak, ini perhatian khusus si kepada kami kerina, aku selaku abang adik kerina, si melewati masa-masa sulit. Jadi kami dan kue, dan sila sikap. Kita bagi sura-sura kerina, dan sura-sura kami kerina. Jadi, saya dan ras sampai situ ke, aku maka dan sistem pe posko enda, labo erkiteken belum untuk, bukan lah isi Bapak enda, ya, labo lit keluarga ataupun karena ada sesuatu yang apalah, erkiteken memang aku dari dulu pecinta PDI Perjuangan. Dari kecil aku sudah nasionalis. Itu yang membuat aku bertanya, kenapa PDI Perjuangan memilih Bapak ini? Siapa Bapak ini? Bagilah kira. Jadi, saya dan saya mungkin arah rekomendasi enda dan sekaligus Bapak mungkin bisa dan benar-benar direalisasikan seperti itu. Perhatikan kami anak muda, jangan hakimi kami juga. Perhatikan kami. Saya dan Bapak, jujur. I ja kam tading, Barus? I ja kam tading? Simpang Enam, Pak. Ja? Simpang Enam, Kabanjahe. Kabanjahe. Oke, ya. Oke, jelas. Jelas. Saja ngenca. Kabanjahe kam tading lagi. Ya, bujur. Ya, bujur i bas keseriusenndu mengatasnamaken kerina pemuda kalak Karo. Aku sangat setuju, masa depan Tanah Karo itu terletak di generasi-generasi seperti kam. Ya, generasi-generasi seperti kam. Bagenda ia, kujelasken sitik man bandu. Apa beda orang tua dengan anak muda kam? Soal perhatian ndai, soal kepedulian ndai. Bedanya adalah di kecepatan. Di kecepatan. Orang tua e perdiatekenna kal kam permen, ntah pe impal kuning ku sekali. Saja kecepatan orang tuanta perhatiken kam, kecepatan e la bagi si arapkenndu. La bagi si arapkenndu. Tukurndu mi pangsit ku Berastagi Kabanjahe nari, 10 menit enggo min seh atendu. Adi sepeda motor anak muda, edandu sepeda motor Valentino Rossi, 10 menit enggo seh. Kepeken orang tua ndai, begina pesanndu ku Etio e, taruhkenna Berastagi nari ku Kabanjahe, nek lereng ia. Nek lereng ia, ersepeda ia. 2 jam langa tentu seh. 2 jam langa tentu seh. Ertina kai? Enda te kukataken bandu. Soal kecepatan. Kepedulian orang tua terhadap anak muda itu menurut anak muda secepat yang dipikirkan anak muda. Tapi orang tua itu hanya sanggup memenuhi secepat yang dia bisa. Lit gapna je. Lit gapna je. Jadi, sikatakenndu ndai, la lit perhatian orang tua man anak muda, labo la lit secara faktana. Lit nge, saja kecepatenna memang la bagi iarapkenndu. Orang tua dahndu bage, nek lereng ka ia, 1 kilometer enggo ka latih, ngadi ka ia lebe. Ersepeda ka 1 kilometer nari, enggo latih, ngadi ka lebe. Bage maka enggo seh Kabanjahe. Adi naik sepeda motor Yamaha RX 50 ndai misalna, si melaunna kal 20 menit enggo seh. Jadi memang payo kal katandu e. Gap antara orang tua, gap antara orang tua dengan anak muda adalah soal kecepatan. Kecepatan bertindak, kecepatan memberi solusi, kecepatan memberi jalan keluar, kecepatan memberikan fasilitas. Maka adi si deban kari terpilih dahndu, bage-bagen kari lalap. Bage-bagen kari lalap. Emaka pilihlah si yakin kam cepat memenuhi kai nai sikatakenndu ndai, harapen-harapenndu ndai, kewirausahaan. Cepat! Pertanian, cepat! Pariwisata, cepat! Cepat ge, gelah cepat. Ula sekalak ngenca ndahikenca. Ula dinas pariwisata e ngenca ndahikenca. Ula dinas pertanian e ngenca ndahikenca. Tetapi dinas pariwisata, dinas pertanian, dinas pemuda dan olahraga harus mampu menggali semua kekuatan gelah ia je. Misalna, butuh kam bibit si mehulina kal nuan jaung atendu. Kontakndu bupatita, kerjasama kam ras dinas pertanian tanah, nina. Siap, nina kepala dinas pertanian. Dahindu ku je karaben enggo berekenna. Bibit ndai. Ma mehuli bage. La bagi si enggo-enggona dinas pertanian dahina, nina bupati, dahindu ku je. La kap lit instruksi man kami enda. La kap lit program kami selama enda bagenda. Banci kari pikirken kami lebe ya. Sandingen pe lo lit. Maka ndekah nindu ndai. Sebab kai, la lit ku je programna. Maka kunci keberhasilan satu kabupaten tidak terletak di tangan bupati dan kepala dinas dan wakil bupati. Tetapi bupati dan kepala dinas itu akan menggerakkan semua komponen, komponen, komponen. Semua komponen. Koordinasina dinas pariwisata. Enda, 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 enda. Kai kin kami perlu? Enda. Oke, kirimken kami gundari ya. Tek. Mis kirimkenna. Pagi pagi enggo seh. Iwan Depari, Budianto Surbakti, sanga kami ngerana-ngerana, bage me atena ibahanna. Bage me atena ibahanna. Menggerakkan semua kekuatan, kalak Karo, belang-belang doni enda. Lanai hanya si Kabupaten Karo ngenca, ersada kerina. E kap ertina gundari jamanta enggo jaman 4,0, IT ningen e. IT ningen e. Gundari cakapken, kirim turang ningku man turang si Belanda, kirimkenna mis gundari e, enggo berkat. Kari karaben e, enggo berkat pesawatna jah nari. Pagi pe pagi enggo seh Jakarta. Pagi karaben enggo seh Medan. Tenari daripada dekah. Zaman milenial artinya zaman kecepatan. Zaman kecepatan. E maka permen kami Barus mergana ndai, ula kam mbiar, ula kam sangsi. Tapi ula kam salah pilih. Adi salah pilih kam pagi dahndu, bage-bagen kari lalap. E maka pilihlah si future looking, yang melihat ke depan. Yang melihat ke depan. Sehebatna kekuatan kalak Karo enda. Adi impalku Budianto Surbakti, 100 wari si pertama pagi enggo terpilih, kumpul lebe kerina doktor, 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 doktor. S3, S3, kalak Karo dari belang-belang dunia, ayo kita Zoom meeting. Temukan ide, temukan lima ide. Apa yang bisa dipakai untuk membangun Tanah Karo 1 tahun ke depan. Dan hasilnya, harus terukur. Harus terukur. Ih, enggo gampang kal, sebab kai? Sebab seh asa gundari, darami pe kai kelemahen Iwan Depari kemudian tue, la lit kai pe. E maka kerina kalak Karo si megi gelarna mendukung kerina. Karo diaspora mendukung total Iwan Depari, Budianto Surbakti, our next major, our next bupati, and vice major dan wakil bupati untuk memimpin Tanah Karo guna si terulin. Enggo mesuisa ateta lalap, enggo hampir 25 tahun, 30 tahun la lit pembangunan kai pe Tanah Karo. Banci kataken bage, banci kataken bage. E maka lit semangat baru bagenda. Lit semangat baru. Nggit impalku enda duana untuk membangun Tanah Karo dah due. Dibata si nuruh ia, teman. Dibata si nggerakken pusuhna. Dibata si ngkawali ia. Dibata si masu-masu ia. Sada nari kal man bandu, adi nenndu kari bas cadas, lit anak raya, Gideon Wijaya Ketaren. Gideon Wijaya Ketaren, ciptakenna sada aplikasi penanganan sampah di seluruh dunia. Khususnya Indonesia lebe. Masuk kam kari ku Play Store, Montras gelarna, Montras. Tehndu gundari, Amazon, Jeff Bezos, dan Google mendukung dia. Anak raya ningen e, raya e antara Berastagi ras Kabanjahe. Dah lugo antara Kabanjahe ras Berastagi. Je raya e. Anak raya e enggo bergerak. Kontak lu ia. Kontak lu ia. Gelah banci bersih si man Tanah Karo enda. Bersih kerinana. Sampahna e sidayaken. Bersih pasti untung. E me, kai gelarna, tagline-na. Ula kam mbiar, ide-ide banyak. Bersama ide bukti, ide-ide kreatif anak muda, semua terakomodir, semua termanfaatkan demi kemajuan Tanah Karo. Semangat kam, permen kami, Barus mergana. Bujur. Iya, jadi man bandu abang kami. Siap. Iya, melala bujur, Bang. Melala. Motivasi si mereka tu cukup berpengaruh man kami. Oke. Demikianlah tadi suatu sesi untuk menyemangati seluruh relawan Ide Bukti Tanah Karo sudah kami sampaikan. Semoga bisa masuk ke dalam hati dan hati para relawan dan juga siapa pun nanti yang kemudian melihat video ini. Harapan kita adalah terjadi perubahan yang lebih baik di Kabupaten Karo, sehingga kemajuan Tanah Karo akan menjadi kebanggaan bagi kita semuanya. Bujur ras mejuah-juah, aku Analgin Ginting, motivator level 5. Salam cadas, salam cakap-cakap penuh inspirasi.